Ministru Administrasaun Estatál servisu koordena ho Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, hodi valoriza estudante ho bolsa Mérita, ne'ebé hetan valór di'ak iha nasaun Timor-Leste. Kinta-feira, loron 15 fulan Dezembru tinan ne'e, MAE halo kooperasaun ho MEZD hodi ko'alia kona-ba Bolsa Méritu ba estudante sira ne'ebé hetan valór di'ak iha nasaun Timor-Leste. Sorumutu ne'e realiza iha salaun INFORDEPE Matadouro, Dili. Ministru Administrasaun Estatál, Miguel Pereira de Carvalho, informa, reuniaun entre MAE ho MEZD ko'alia kona-ba implementasaun medidas apoiu ne'ebé mak governu tinan fiskál tinan 2022 atu trata hamutuk. Governante hatutan, setór edukasaun nian, liuliu ba programa Bolsa Méritu, Institutu Administrasaun iha Autoridade Munisipál iha kompeténsia domina edukasaun nian. Ministériu Edukasaun halo koordenasaun ba implementasaun medidas de apoiu ne'ebé governu iha tinan fiskál 2022, fó apoiu ba setór edukasaun. Liuliu programa Bolsa Méritu, programa ida homeschooling. Portantu, nos termos de Estatuto da Administração e Autoridades Municipais, ke sira iha kompeténsia, sira iha domíniu da edukasaun, ne'e? Entaun sira agora, portantu, tama ba servisu munisipál da edukasaun. Entaun, importante tebes, bolu administradór, prezidente autoridade sira, MAE, para ke sira bele garante medidas ida-ne'e. Medidas ida-ne'e mak governu trasa ona iha tinan 2022. Jadi programa Bolsa de Méritu, ke buat sira haree, daudaun alunu sira partisipa iha ezames nasionais, ezames lokais, ba husi klase ba klase, ou siklu ida ba siklu sira seluk, i konforme normas no regulamentu kona-ba Bolsa de Méritu, tantu sei atribui ba mellór estudante. Entaun, ha'u Iha reuniaun ne'e hetan partisipasaun másimu husi administradór munisípiu, no mós diretór edukasaun munisípiu sira. Reportajen Sabina Sansa, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.